Hello kids, hello family, how are you doing? Hope you're all well. Espero que estén todos muy bien. Okay, today we are going to continue working with farm animals. Vamos a seguir trabajando con el tema de los animales. Pay attention to the explanation of the following activities. These are activity number 1, 2, and number 3. Okay, this is activity number 1. Unscramble the word. En esta actividad lo que tenemos que hacer es ordenar las letras para formar el nombre de cada uno de los animales en inglés. Yo voy a realizar uno solo, el de la cabra, porque este animalito no lo conocemos aún. A ver, ¿qué letras tenemos? Tenemos G, tenemos A, tenemos T y tenemos O. ¿Cómo será cabra en inglés? Let's see. Muy bien. Goat. Así vamos a hacer con el resto de los animales. El caballo, el conejo, el chanchito, el perro, la vaca y la oveja. This is activity number 2. Listen to the sound and complete. Van a escuchar 6 sonidos distintos y luego tienen que completar con el animal que corresponda y su nombrecito debajo. Let's listen to the sounds. Number 1. Number 2. Number 3. Number 4. Number 5. And the last one, number 6. Entonces, vamos a ubicar el animal y vamos a ubicar su nombrecito. De esta forma. Okay, this is activity number 3. Find the words. Tenemos una sopa de letras y vamos a tener que buscar el vocabulario que tenemos alrededor. Ojo que hay palabritas nuevas. For example, lamb, donkey, bee, farmer, chick, hen. Son palabritas que a pesar de que no conozcamos, tienen una imagen que nos va a ayudar a conocer su significado. A ver, voy a hacer una para ayudarlos. A ver, acá encontré. A ver si se dan cuenta de qué palabra vamos a formar. Farmer. Es la granjera o el granjero. Así con el resto de las palabras. Recuerden hacer clic encima de la letra o si están utilizando el celular van a usar su dedo. Espero que les haya gustado la propuesta de esta semana. Les mando un besote gigante y vamos que falta poquito. Bye.